Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di uroe nyang peunoh barokah, nyang peunoh rahmat, di uroe Jumat, kamoe beusama rombongan daripada Aceh bawa Abah lamnoe berubat di klinik Paka Perubatan Kuan di Sermang 2. Diharapkan mandum gurée-gurée geutanyoe nyang laén, uroe nyoe uroe nyang peunoh barokah, seumoga Abah serasi ikhtiar berubat di rumah sakit nyoe. Oke semua, semoga perubatan Abah serasi berikhtiar di sinoe dan pulang ke Aceh dengan penuh semangat baru dan sehat walafiat. Syedara lôn, Teungku Haji Asnawi bin Ramli atau lebih dikenal dengan nama Abah Budi lamnoe dirawat di Malaysia. Abah lamnoe merupakan pimpinan Dayah Budi Lamnoe, Kabupaten Aceh Jaya. Ulama karismatik Aceh ini dibawa ke Malaysia pada Senin 20 Juni 2022 lalu. Menurut laporan syedara lôn Jafar Insyarebe, Abah lamnoe berobat di Malaysia karena mengalami sakit stroke. Kedatangan Abah lamnoe disambut oleh komunitas warga Aceh di Malaysia, Teungku Ni Pantai Dalam, Teungku Rawyani Abdullah, atau salah satu tokoh agama dalam komunitas masyarakat Aceh di Malaysia, kemudian Ketua Sosialisasi Ummah Bansigom Aceh, SUBA, Teungku Bukhari Ibrahim, yang juga ikut menjenguk Abah lamnoe. Alhamdulillah, nyoe kamoe ka selesai berubat di Seremban, jinoe ka mula tamong bak Teungku Siwan untuk beristirahat ilée, sigohlom geutanyoe na acara laén lom saat teuk. Insya-Allah kamoe lakée mandum supaya Abah bagaih puléh, supaya watée trok di Aceh singoh ka jeuet jak ngon tapak meunan. Insya-Allah. Pajan ka trok, Abah? Uroe Senin. Uroe Senin trok, Abah? Uroe Senin. Jadi memang tujuan nyang meurubat. Rencana ho Teungku ni? Rencana u Seremban. Seremban na saboh doktor nyang ka deungoe-deungoe dari ureueng nyoe. Dan le nyang ka meusajeut inan. Ya. U Seremban, tapi inoe ka pinah teumpat. Lôn deungoe inoe ka Seremban 2, inoe ka na klinik droe, inan ka leungkap ngon X-ray. Ya. Lumpu ka na. Lumpu ka na. Meunyoe beureukat ngat kewalahan ngon nyoe harôh taronton lé pat laén, baru tamé hasil keunan. Jinoe ka na bak saboh bangunan, satu atap lagèe nyan. Seremban, eh? Dan geulitayak tiga, nyoe untuk nyoe untuk tahap kedua rencana. Cara perubatan, perubatan jih, cara jih. Menterjemah mantong, kon mendalami. Ya. Dari Malaysia, syedara lôn Jafar Insyarebe melaporkan untuk Serambi On TV. Mendalami saboh kalimat, saboh kalimat. Saboh, bak makni, makna makni.